Si Jaja ay natutulog sa kanyang walker. Some people, they think na Pag nakahiga, lakad ng lakad. Pag nakawalker, tulog na tulog. alam nila may Jaja, tulog na ikaw, Jaja. handstands, Jaja, dance talaga. So, Jaja. anyone can do it At talaga. tutulog na ikaw, Jaja. Jaja ko. Jaja. Ay! Istorbo si Papa. Pangit ang Bakit? mukha. Tulog na. Bakit na? Istorbo si Papa. Nabigsuko ka sa bola. Si Jaja ay... Si Jaja ay antok. Natutulog ulit. Jaja, tulog ulit. Aray ko. Si Jaja, natutulog ulit. Jaja. Antok. Bakit, Jaja? Ay, antok na. Tulog ulit. Baba yung bola. Gutom, tulog, antok. Ay! Ay! Ay, wawa man, Jaja. Antok na po. O, sige, tulog ka na lang ulit dyan. Sandal ka na lang ulit. Dali. No. Wawa naman kasi si Papa yung istorbo eh. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, bebe, bye-bye. Ay! Ay! Wow! Ay! Tama na nga, tama na.